Pini labangso video long nang kithan ponji labangke Karbi Anglong pen kapiklang Voreng Awarsai APHUTHAK si nang litum pan nang than pachini ponikpo details mate klar daga lambang kaikia son si nang litum labangso video arlo si thekpon long ikpo tangte aprang si KARDOM kado kabe Karbi Test 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fanstame nang litum labangso YouTube channel na anta subscribe kelang boleh pada depin ben subscribe igon adung head bell arjan thekling hodastame nang litum berpon igdernon tangte non pathek pen labangso Voreng Awarsai APHUTHAK le lang polonang lapen chithan polonang tangte non labangso Voreng Awarsai APHUTHAK dak details lang polonang lapen chithan polonang nilong dola nang litum theklong ji advertisement alo lapen labangso Voreng Awarsai kapiklang pon labangke office of the principal cum secretary kokalang so ME school amru Karbi Anglong ahin pensi dak paklang pon iglo labangso advertisement karilis pon adet labangke 12 February 2024 na penalitum thek ponlong ekpo da advocate talk do advertisement pusi talk do tang de non labangso Voreng Awarsai APHUTHAK dak klada lam chethan ponona lase ning ke hang abang fu abang fi tumjong se jogdon exhibit dak talk pondola appreciation from eligible candidates and who are citizen of India as defined under Article 5(8) of the Constitution of India are hereby invited for work in interview for various posts at Kokalang ME School, Amro, which held on 18 February 2024, 10 a.m. Nasi ning kehang abang fu abang fitum nali tumjong si labangso Voreng Awarsai fan jogdon example te present benali tum jogdon ikon lapen dak interview adet bang dak 18 February 2024 10 am apor mulam si interview bangke en ponik po interview ke NG adim labangke school along masi en ponik po lapen nang litum ki application aprang si application submit dam nang po application of form nang litum long duzi ekali pote nang litum online ben submit download ikme standard form nalitum standard form download ik nang po lapen print pen se labangso standard form mate Assam GZ part 9 labangso form along nalitum kinang so details nalitum fill up nang po lapen copies of certificate nalitum kachar liang deng an certificate labangso certificates tami pidun ik nang po mark sheet lapen kapre certificates tami nang litum pinang po lapen certificate along an nalitum xerox mate la print out long an bang nalitum signature pidun nang po mate nanitum SL attested mate nanitum amen chitok do nang po lapen photo pakni nang po passport size photograph labang ke pakni nang ji lapen the following vacant posts are purely and ad hoc basis lo lapen non labangso post le dak chithan pon nang lapen lang pon na copy long se ko an se doma lapen aprang sida number 1 long banali tum thek pon long exi headmaster post do isi do lapen qualification nang ji labangso headmaster post apan BA labang ke pass nang po lapen dak number 2 long do SMS mate MIL France tamida isi post do lapen maximum kachar nang ji labang ke dak BA mate Assamese medium na se pensila belong la candidate bang labangso subject fan bangke lapen number 3 long do science teacher da isi nang ji lapen kasarli bang BSc complete nang po lapen number 4 long do tulang assistant teacher safan da hini post do lapen kasarli ang deng kinang ji labang ke BA pass nang po lapen number 5 long do tulang hindi teacher afan stameda isi do lapen kasarli ang deng bang ke BA pass nang po Paravin lapen KLT afan stameda ing sido isido ladakta kachar lang deng bang ke BA pass nang po lapen number 7 lang bang pion na post do mate grade 4 post do pion na post afan bang ke SSLC an pass nang po lapen kado ka wepen dak 1 2 3 4 5 6 7 8 an dak post vacancies bang pipon igla nang litum dak thek long ji lapen kachar lang deng stame dak kitok an ang deng bang unlap nang po lapen subject bang nang litum mata post men bang la pusi tokpon iglo nang litum lang ego headmaster post first tami isido la kachar lang deng BA pass nang po Assamese mate MIL la first tami da post bang isido vacancies bang isido lapen kachar lang deng da kachar ang deng la bang ke BA pass nang po Assamese medium lapen name post photo dak number 3 long do tulang science teacher first tami isi nangi lapen kachar lang deng bang ke dak BA pass nang BSc pass nang po lapen name post number 4 long assistant teacher safan hini do lapen kachar lang deng bang BA pass nang po lapen hindi teacher first tami isi do lapen kachar lang deng ke pass nang ji BA complete nang po lapen KLT
afan dai AC do kachal dang deng bang BA pass na pola pen pion mate grade 4 post upon AC do labang ke SSLC ane pass nang po lapen putho da terms and condition ke tok pon do thula arta labang ke 18 pen 38 years arta abang phu mata abang phi atum nang po lapen 5 years anda relation bang abda pipon iglo ST SC OBC candidate atumman lapen ST SC OBC candidate needs submit their tribes certificate mate ka certificate along with the application alogot nalitum tribe certificate mate caste certificate pinangpo lapen number 3 long tok pondo photocopy of valid employment exchange registration must include with the application let's say application alogot puthonali tum employment exchange labangso a certificates taminali tum pidunangpo lapen incomplete application cell will be summarily rejected nasinali tum application kijok don hujong si choklim le pultunali tum fund reject ikpo tok pondo lapen application must raise the undersigned on 18 February 2024 till 2 p.m. Mane 2 p.m. an bangke labangso application bangke accept pon po pusi dake tok pon lo lapen kapre details tos nalitum chining tung duk polate dak aber nalitum theglong si mobile number 98 646780063 labangso a mobile number long call iglo pul nalitum details mate kapre ga son lambang ada nalitum arjulong ekpos selaria puthak stame lapen kapre ga son puthak stame nalitum arju exining hang pulte arju iktamela nasilabang so video nalitum kan ma share un share go karbianglong ras tame pelang inang lapen pachining nang lapen ning hang abang phu mate abang fiatum bangke pajok dun iklonang la sipini labang so Voreng Awarsai APHUTHAK mang nang than ponji labang ke nili la anchot po lapen labang so advertisement alo nili already telegram sida long stand ig alo nang litum handa pen download ik per lang ig na sidome thang me kadu ka ve karbi 2.0 YouTube channel along kelangara do advance tame nili pen kardom to change your